Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte oklava, merdane kullanmadan hazırlayabileceğimiz patatesli börek yapacağız. Dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere sunayım. Gördüğünüz gibi kabımın içine 2 su bardağı ılık su ilave ettim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. 1 çay kaşığı toz maya ilave ettim. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi kabımın içine almış olduğum malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, tamam, yeterli. 5 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet, hemen kalan unumun hepsini de ilave ediyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak, bilginize. Evet, kabımın içinde hamurumu toparladım ve tezgahımın üzerine aldım. Kalanla da tezgahımın üzerinde yoğurdum. Pürüzsüz hale gelinceye kadar 3-4 dakika. Evet, şimdi hamurumuzu tekrardan kabımızın içine alalım. Hemen şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Şimdi ağzını kapatacağım. 15-20 dakika hamurumu dinlendireceğim. Evet, biz de bu arada iç harcımızı hazırlayalım. 4 tane soğanımın kabuğunu soydum ve yıkadım. Küçük ve ince olacak şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi 1 çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi ocağımın üzerine alacağım. Soğanlarım yumuşayıncaya kadar kavuracağım. Evet, soğanlarım yumuşadı. Yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. 1 dakikada salçamın kokusu çıkana kadar salçamla kavurdum soğanlarımı. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Biraz soğuduktan sonra patatesimle birleştireceğim. Evet, hemen ilave edip karıştıracağım. Hemen şöyle birazcık patatesimden alıp tavamın içine sıyıracağım. Evet, burada böyle 1 tatlı kaşığı tuzum var. Yarım tatlı kaşığı karabiberim, yarım tatlı kaşığı da kimyonum var. Evet, şimdi dilerseniz karıştıralım. Evet, bu arada 1 kilo patatesim vardı. Patatesimi yıkayıp tencereme aldım, haşladım. Sonra kabuklarını soyup çatalımla bütün patateslerimi ezdim. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Bir de hemen bunu da belirteyim. Salçanızı fazla katmayın. Çünkü patateste salça fazla olursa güzel olmuyor arkadaşlar. Bunu da hemen belirteyim. Yine de siz eğer salçalı seviyoruz biz patatesi derseniz 1 yemek kaşığı biber salçası veya domates salçası kullanabilirsiniz. Bilginize. Evet, tamam, yeterli. Şimdi böyle kenara alacağım. Hamurumu bezeler haline getireceğim. Evet, hemen böyle birazcık un alıyorum tezgahımın üzerine. Evet, şimdi hamurumuzu 12 eşit bezeler haline getireceğiz, bilginize. Böyle bu büyüklükte. Evet, şimdi bütün bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Evet, bu büyüklükte. Hemen böyle yan tarafa alıyorum. Tekrardan açıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bu büyüklükte ikinci hamurumu da açtım. Bu aşamada fazla un kullanmayalım. Çünkü neden derseniz unlu olursa güzel olmaz böreğimiz. Zaten hamurumuzun da fazla una ihtiyacı olmayacaktır bilginize. Evet, şimdi bütün bezelerimi sizlere gösterdiğim gibi açıp bitireceğim. Evet, şimdi dilerseniz açtığımız hamurlarımızın arasını yağlayalım. Böyle 100 gram erittiğim margarinim vardı. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Hemen şöyle karıştıracağım. Bu şekilde arasına yağımdan ilave edeceğim. Evet, hemen üzerine de diğer açtığım hamurumu alıyorum. Çünkü ikişer ikişer açacağız. Evet, bu şekilde yine yağımdan sürüyorum. Böyle her tarafına gelecek şekilde yağımızı sürelim. Evet, şimdi böyle burada tepsim var. Tepsimin içine birazcık yağ ilave edip şöyle her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve yağlamış olduğum hamurumu böyle tepsimin içine alıyorum. Hemen kenara alıp yine aynısı gibi bu şekilde arasına yağ ilave ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Evet, hemen yine üstüne bir tane daha açtığım hamurumu ilave edip onu da yağlıyorum. Böyle her tarafına gelecek şekilde ve yine tepsimin içine alıyorum bu şekilde. Hepsini bu şekilde yağlayıp tepsimin içine alacağım bilginize. Evet, hepsini yağladım. Şimdi kalan yağımı da bu şekilde ilave ediyorum. Hemen şöyle. Evet, şimdi ağzına bir buzluk poşeti kapatacağım. Yarım saat bu şekilde hamurumu dinlendireceğim bilginize. Evet, hamurumuz dinlendi. Hemen böyle üzerindeki poşeti alıyorum. Şöyle 2 tanesini alacağım üzerinden. Hemen bunu böyle yan tarafa çekiyorum. Evet, bu şekilde elimizle açıp büyüteceğiz hamurumuzu. Böyle hamurumuzun yırtılmasına takılmayın. İnanın hiçbir şey olmuyor. Evet, böyle büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Evet, tamam, yeterli. Şimdi hamurumuzu bu şekilde keseceğiz. Şimdi böyle iç harçımızdan ilave edeceğiz. Böyle bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi patatesimi ilave ettim. Şimdi bu şekilde saracağız. Evet, bu şekilde. Şimdi şeklini vereceğiz. Böyle uç kısmını şöyle altına sıkıştıralım. Bu şekilde. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine aynı şekilde sarıyoruz. Evet, bu şekilde. Hemen şöyle patatesimizin olduğu yeri kapatalım. Yine bu şekilde şeklini veriyoruz. Yine bu ucunu şöyle alt kısmına katıyoruz. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi açıp şeklini verip bitireceğim böreğimizin, bilginize. Evet, böreklerimiz pişti. Hemen şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Şahane bir börek tarifi oldu. Zar gibi açılan hamuruyla ve muhteşem iç harcıyla şahane bir börek tarifi oldu. Gerçekten de kendim yaptım diye söylemiyorum. Zaten görüntüsü her şeyi anlatıyor. Hemen şöyle bakar mısınız? Çıtır çıtır bir börek tarifi oldu. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Hemen bir tanesinin daha içine açmak istiyorum. Ya şöyle şu görüntüye gerçekten de hiç kimse dayanamaz diye düşünüyorum ben. Hemen şöyle altını da göstereyim. Altı da üstü de nar gibi kızardı. Evet, fazla söze gerek yok bence. Tarifimin güzelliği her şeyi anlatıyor. Evet, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı tarifimin altına yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alarak okuyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.